Inotodhimisira kutotambisa masheleni zvako matondu dzangu. Ani kuno ini apa noni. Kuno mandikwambori ngotambisa masheleni. Ndiyambori ndiye chiumise chino. Ndichikorengera west, ndikorengera east, ndikorengera south, hote hote. Mara nemukana unotodzirangera mwangu. Avadhe nacho vone uyu kwamba bhusa. Vana vasho. Kavadhe nacho vone, kavadhe nacho vana vachisa nge west. Vakamba chikaro, nikwamba chikaro. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Kavadhe nacho, kavadhe nacho, kavadhe nacho chinambe chiye. Chiye south. Nacho bundu. Ndisa, ndisa. Ndi north nge. Hey, ndi ndi east. Vakovona munhu anga vakovona. Munhu wanga ndikuvaona mara huna thaidzo iri nene ndikumbadela na luthihi na thoma uri ndi sokou isa hangei na hangei a ni mbadeli mpheni tshelede. Vha vhona uri ndi nga si ḓo vha badela. A ni nga badeli inwi ndi a ni ḓivha ni mathomo kha nṋe inwi. Bvisani tshelede ndi vhone. Hafhu zwikwama zwaṋu zwi tshi nga zwo pulea. Tshelede ya wanala mabutsuni na bugu. Ya wela vha zwi ḓivhi vhona. Bvisani ha ndo ima. Eli jasa si dangara. Eli jasa li ngo tou ita dangara. Bundu halwa ho vhune ndi tshi vhuṱomba ndi na zwine nda khou vhuṱombela zwone. Ndi khou vhuṱombela uri ni sokou ita ni tshi kha vha fhe vhaḽa kha vha fhe vhaḽa. Vha vhona nga ni nga si vha badele na. Inwi ni tshi badela nṋe ni sina na peni mbadeleni yo vhuḽa ho thoma ndi kone u isa hovhu. A vha dzika, a vha dzika. Ndi dzika ndi a dzika ndi mutuku. Vhonani. Bundu mpheni tshelede tshikalo hetshi tshi khou ndemela nṋe. Ni khou farelela ṱhoho ya mini ngori no sokou ri kha vha ise hangei ndi ḓo vhafha tshelede. Mara vhone thi ngo vha badela A ni ngo mbadela bundu. A ni ngo mbadela. A ni ngo mbadela. Okay, okay. I ḓo vhuya a vha ri I ḓo vhuya i tshi bva gai imani imani. A ḓa vha sokou tou shuma mushumo fana kha ibve. I ra ndi thome ndi ambare zwienda. Ni ambara zwienda ni songo ambara zwienda bundu. A vha nga ṱuwa na mabutsu a wana. Okay, a o imone go re Roima. Go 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 Ani go tingi. Roima. Ndi to dikande luvande i do vhuye zwi. Ai bve, ai ba go nyago shaba. Ai man, ya go tuwa. Ah. Babana. Sorry. Bo oops, bo zubona zori mulenje wa wo sera pasi ya wanga. Wa sera sera hanu no ri ndi wa no renga nthana wa. Ore ba wa zuwa bo sera pasi ya wanga. Eish. Ndo ri nga bani mafhungo anu asekwa ani go badela. Viere ani go badela mkekulu tshelede ya mahafi ya patri. Nga nthana ha zwenezwo no be khwanda ya mufuthi hafha. Ndi ka ḓi search segi. No man. Ndi ngani go tshelede. Ah man, ni songo twenty fara zwikwama man. Ai bve. Ah, ele just la sibara ndo ntela khombo. Mabundu disa ni tshelede ini. Okay. Ini tani so ini yano vha ni tshi amba navho angei ndi ḓo kona. Hai bundu ḓo ṱuwa. Ndi Vha songo tenda bundu. A vha tende. Ah, ndi nga vha ḓo vhuya lugwa. Ndi kwa thonono ndi khou ḓa nayo. Tonono ni ngei. Ri ye mutani vhone ndi khou amba nayo. Ndi khou ḓa nayo. Na ḓa nga yano yana muletsho muthu ndo shumana naye. Mabutsu a nga wani ku vho shunga ndi ene wa thoma no fhedzisa. Bundu imani we bundu go ṱuwa na tshelede yanga vhana ndi ḓo to ita. Bundu imani ho. Ha putanana ho. Putanana ho. Ha putanana ho. Magona o pfela nnḓa. Vhone vha khou tou tambisa zwiṅwe vha ḓo wana ndi khou tou vha tamba. A thi khou tou vha fhurela, ndi khou tou tamba. Ri ḓo sokou dzhielwa dzi tshelede dzashu afho. Vha khou tou dzhieliwa vha khou tou ḽiwa. R50 yoṱhe. R50. Vho ḽiwa mahumi maṱanu oṱhe. Mathina vhone vhone ndi tou ḓirwa nga musadzi ndi tshena vhaṅwe vhangana vhanga. Ndo vha ḽa R50 ende musi vha khou tou rengelwa tshikete tsho ambara. Zwino vha ḓo vhona vha na tshikete tsho ambara. Vha ḓo vha khou tou rengela tshikete musadzi wavho. Musadzi wavho u khou tambula badi. Wavho u tou ambara Wa tshi tou ambara mugo. Vhone afho vho ambara mini? Kha vha ḓo vhona u khou tshimbila nga khwanḓa nayo. Wa tshi tou tshimbila nga tshienda tsho ḓuraho. Kha vha ḓo bva hafha mufuvhani ri ṱuwa. Tshelede dzanga dzo tou ṱuwa tshikhalani. Yesu, nṋe ndi nga tenda. A ṱuwa mahayani hangei. Vhone ndi ḓo vha ṱangana navho. Tshelede khou ṱuwa ma. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tshiwo TV sa dzi membara. Membership ndi R599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Maipupuruka. Pupuruki. Maimbungumbungu.